Aphai. Tujingkal hi Pa Holjang ama hi, ama jong hi milui ahitan. Hijeh chun kum ijat nei ta? 75. 75, kum 75 ahitan. Thului ho, ahet ho hi, themcha khat doh ding kati jeh uva, tunia hi ama koma kaga che u ahi. Hijeh chun, ana ngai jouse, ahilouleh ana ve jouse, ipi asei em, ahilouleh ahet ho chu ipi ham. Hichu, ina ngaipi diuvin kahi ti mu e. Tun Pa Holjang hi kadoh nom chu adang ahipoi. Nidang laiya thil nana het ho, ahilouleh nang het chana thil um ho, themcha khat nei seipeh thei diu ham tia hi kahin doh nom ahi. Kasei got hi, mi jahda thei jong hi na. Ahivanga chu, thil amangsa, min jong koiman aseidoh nom talou. Thil khat, Pu Thangsei dam laiya kakoma asei khat thu chu tuni hin kaseidoh nom. Helsing lah a hin kahet khel lou le, Khotuh le Molnoi hi upat ana kichu jing e ti chu akija e. Ahin koi joh upa naopa hi vang chu kei jong ka asei thei ding pon hi jong le. Hiche chungchang a hin alungdam louna khat chu kei koma asei. Holjang, nan kote u, Khoinoi te khu kiladoh u. Ken Khoinoi te chu koite hi jong kahe. Ahile khonunga hi, Atalam Bulena Pa Onthang te sepu kadoh. He pa, Khoinoi te, Oi Pu Thangsin, Khoinoi te ti koite. O, kahetna chu me. Thungdim ho. Ahin tua hi Telsing a mai tave, ati. Khang ijat dai ta dam kati la khang jong asot tho tai. Ahinla, kakiboina uva chu amaho hi Molnoi te langa pan jeh uva, Pu Thangsei nunga aseidoh. Ama seidoh te hi. Ati nai vang kei chu kalungthim athi thei. Khoinoi te hi, koite momo ham. Ta te so kadoh le le le. Telsing chanu khat toh, Lhungdim pa hi kichen. Nikhat hi anu pon akin ahon tan ahile, Lhungdim pa hin Telsing nu hi avon ahile, an kote kom langa achate ni pasal ni, achate ni ajampi. Hin anungsang te bel tan. Hichu, tua hi kho khat pha hitauve. Achu Khoinoi te kiti chu Lhungdim ahi. Lhungdim lah a koi pen ahi vang chu, ken kasei thei pon ati. Ahin Pu Jamdim kadoh ahile, Lhungdim lah a Bulchung ho hin, ati. Amang katam le, ati. Ale, Manchung ho lah a jong kamang le. Baite ho lah a jong kamang. Telsing ho lah a jong kamang. Ti chu sei. Ahile, phat chomkhat jou peh hin tua Grace Bible College a gollhang khat hi Bible sim ding in ahung. Achu Khoinoi te ati. Pu Tintong Lalboi pa toh kakou. Ama chu, nangho hi min Lhungdim te, pute bel a gammang te ahi tiuvin. Hijeh chun boi, nathusim u neiseipeh un. Keiho, kapu kapa teu hi naocha kadan lam in kathusim u jong kahepoi. Hijong hinante. Ahile, tuhin lalhunna khat nakinei leu phalou ham kati. Anom hi kajah ho achai. Hitabang chu nabol u le keiho. Langkhat hung bailha ding, langkhat hung bailha ding na. Kahina kicheh lou min, imacha isim lou diu ahitai. Hiphat a chu keini jong kadong ngam lou. Hiche thusim hi, golui thusim ana hi in. Ahivangin, tu khangin, mi chu hinkho kihol ngai. Hinkho lou kho kihol doh soh kei ngai. Ahin lhung ding mo hin, hinkho lou kho mat ji jong kathei lou. Mi mang koi mang ti jong kihol ngai lou. Mi nop nop a hinkho mang, atui tui du te, ju du te, sa du te kati. Pathen hoilai jong hin anukhah loi pen kahi. Langkhat a sei, Phaigal mol te tilou hi. Pathen hoilai a masa koi mang. Adeh in galmol te adeh deh chong uvin, ahang uvin. Sa ai chang ai, ati chun akilha. Hiche Phailen jang a hin lou anei uvin. Tua Lamka jang jouse hi, alen jopi hi galmol te lou. Hichu, ajoh uvin, hin mun plot khat a 4000, 5000 ajoh uvin. Hichun, amu sunsun u chun gari neo, bike ho kichoh uvin, Phailen ju hon veng a ju adon uvin. Hilha akham phat u le galmol langa gari neo kikhoh u. Nom chu asa sa. Hichun galmol hi, lekha them jong ahung um pan nai nai chai nalai. Lekha simdoh jong akim pon. Hichun, tu khang hin chapang ho khat le ni vang chu BA, MA an chai uvin, kham nei khat le ni. Atamjo hi sepai apang. Sepai pang ho jouse jong chu ahung chen diu le galmol dalha. Semol, Molnong, Molhoi, Phailen tila in mun akichoh. Galmol a hin achen lou. Hichun, galmol haosapi dinmun hin ajah lou hi. Sepai pang jong khat cha um tauvin. Na hithei phat le ni dalha uvin. Na genthei lai le ni bel uvin. Nom nasah phat le phailang na tu uvin. Ani chu ki ko ki lai. Abang ka chu. Hichun min kacha kanao school kai nom, school hoi hoi a lekha kasimsah le ti. Ithei pum galmol hi. Naicha uva abah vangin school kaina hi lamcha khat agimhoi ding. Phailen a pat a hi kilometer 3 le 4 kikah. Ahin chapang aneo lang ho, class A, B sim ding ho hi kenga che jou lou. Galmol a school khat Pu Jamsem le Pu Seijang in ana bol hon in LP school khat. Hiche, Paolin ho, Paokhang ho, MLA hilai ana mu hon in. Ama chun ho pu jong chu, adeh den kei pen ate ka Pu Jamsem deh deh chu. Class a kadoh le Mari Subang ka pass. Aman mi ahil ding chu. Pu Seijang chu le class 7 chai. Ama chun ahil thei a. Hia chu chapang khantouna ding chu galmol a um lou ahi. Keiho kaneo lai uvin school abol. Ahilanga pol ni pol thum kisim chu galmol a school bol ding ahi, nakai lou thei lou ahi ti. Hilanga school jouse kidalha galmol a kikai le. Kum kim valai le, hoiya um ta. Lekha kisim thei. Kum ni kum thum hita chu kahung chat lai u le, hung kigollhang tan. Pol li pol nga hi nunga hung kingai tan. Lekha sim sang le hi chu. Hichung chu le chun, oi pu le to. Lampi a tua, ipi ta, tua, Isao la vo. Ipi ta. Ama pa chu. Mihel kema them e. Ahivang chu, ama chu alung akah kah le chakai chu. Gulut nei to nei. Ama jong ahung sot ding pon. Ama chu nei da la. Achu hilou mama dai tai tin phai lang. Lamka langa tua higher secondary school. Nilang lai chun kihon, a school min jong kahe pon. Thenlam school kani ti. Thenlam, oi Pu Thenlam, headmaster na noiya hin kana kai. Ai, jingkal tha kikai chu. Igil a kel a kel ta le hung kitoh ding. Phailen lai min en na jou ta. Bu khi umna kihol a, kine a. Ta chu in lang kichun du. Adeh deh na son khai hi, Jalmol haosapa hi. Ti dia, min nom ti dia. Chengkon a ko thao me hung kikan le. Kahung kikhan u, kahung kitu le na man thao me nam chu. Ahop lu je. Ahop ji. Kanui nui je. Abang ni le ngari a cho. Nei khat bom khat toh kipe. Tua sepai camp lhang kalhun phat le khan bichu khat a ngari chon go jin ane jui. Akiva dom het ti. Ta chu, hin khu na kimalei hin. Chu, kei phat chomkhat jong hin. Kei ti ti le, chate, ti le cha hung kinei le. Lekha sim lou a hung um le ti hi, hung thil. 1979 kum chun. Sei kan ni. Ta chun Phailen a. Tua Molnom a Ulim Khulet. Tua ka chenna hi a lui pa hi. Ulim Khulet in. Sang aman jagi na ana cho. Ken 3000 ka. Chun in neo cha khat kan kibol. Ama chu chapang ho lekha kan sim sa. Pathen lungset in ama chal tho hi. Ginchat sa. Cha hi pasal li toh numei thum kani. Pasal li lah hin thum in ei dalha tan. Tuhin khat seh seh toh numei thum toh ka um uvin. Numei ni hin ji anei tauvin. Khat pen hi Shillong a atah pen nu hi NEIGRIHMS a staff nurse in atang. Noiya nu hi Simveng a, education a, Goukhomang education a, ZEO a ana pang pension pa. Jepa monu. Tuin nunga aneo pen le chapang lah a amilai. Toh ko. A u te ho hi khat. 1990 kumin, Tipaimukh Road a jih min atang li. Achu, amin chu Ginkhomang ahi. Apu min pu ahi. Ala, ama hung thi. Ajouvin alhum pen pa. Alhum pen pa hi, Peace Ground a akichepnauva, ati asa in, avai ho toh tuitha kijap dinga che uva ahile, tuitha dunga ahung thi tan. Class 8 a pass kum ahi. Don Bosco. Chapang lekha them thei tah chu ahi. Rank hi khatnan vang chu pang kha hi. 2, 3, 4, 5 chulai hi. Chate tamtah kinei vang a chu a brilliant pen chu ahi. Chule chu 2006 kum. 2011 kumin alen pen pa hi Shillong a BA ana chai in langa ahung. Ken Delhi a chen lang, ho cheng lang lang. Exam thei thei, exam thei thei. In a ka um lou le, sot behseh tan. Kum khat kum ni um khom lou. Ahile kati le ginchat lou pin, jan khat thu in, akeng na in sai. Ka vetsah uva ahile, Shyam Sundar ka vetsah jong le, hedoh lou. Ahile, bum hinte ati. Abum dinga chu ka ginmo uva, kwakta pangal khat ka vetsah le. Lama lamdang khat ka mudoh in chu chu. Baltin a hin tui theng tah. Tui theng tah an damdoh in. Atui chu ei vetsah. Ajou chun akeng adesah in ahile. Akeng hi tin aso. Chun khat chu aladoh. Atui chu ka vet le sat kitan ngen chang. Dima kilang chu. Achun mitphei lou le ana hi ding ta. Hichu dim sum, dim sum. Jan khat hi boise tan. Nosa behseh. Jan tah kai dai Doctor Lalzotmi koma ka cheu. Ama hi heart gui neo khat. Hospital a um ding lang. First aid, jingkah matah le. RIMS ahilou le Shija matah. Jingkah matah dah nga ka kigo le. Gari sunga chun. Gari sunga chun oxygen toh. Chun ahung kiji. Akichai doh. Thil dang dang avang chun leiset a boldoh tamtah kinei jong le, cha le nao vang hin vangsetna lentah katun kei lou. Kalung hung kham tan, Pa koma taona nei ding, Pathen koma taona nei ding kati a, acheng ding, taona cheng ding kamu jou pon. Hitichun, lungmonna ding mong mong khangdai la kamu tapon. Ahile chu jou hin, kilhepna thei pen hi ju hi tante kati. Ju hi, sun le jan in kan don in. Jan jong le, kalupna koma a bottle in kakikoi, kakhah lou le, glass a khat. Tachu imutna dinga ju kan don le, katahsan sukha tan. Tua nahi dan na jong chu sei ta. Tua ipi, ichan nagei tam ti hin sei. Kana na. 2006, 15 hin MLA election um in. TN Haokip a dingin election chairman in kapang in. Achun nikhat hi kahat mo behseh tan. Jan hin Big Dicky kiti doctor nu. Ilhah le mi ve. Ama hi jan a mi ve. Kache, booking kakibol le. Jan pung 8 in. Ahile, test ding ahi in, chiku ta. Chiku ho chu ipi ham iti le, kidney, liver, na, heart, le, Uric acid. Uric acid. Bana, ipi ta, thisan lhasam. Platelet. HB, hemoglobin. Hemoglobin toh. Chule, khat chu ipi toh. Amin kamangil. Chiku hi. Blood test. Chiku tah hi ajin. Akitest sa. A result chu ka choi in ka vetsah le, nang hi thil a kijen in, phai a kijen in. Phai a hoi a ka che dam ka ti. City Hospital a che le chun. Doctor Romeo min. Ama chu thin lang specialist ahi. Chujou le RIMS a che kit le chun kidney a specialist Sharad Kumar min. Amani chu number one ana jot te. Chun phai lang chu ka jot tan. Election kichai chai. Ta chu kahung kijen le. Tuchan hi Doctor Sharad in eipe kidney damdoi. Keto Alpha kiti kha. Aman atam atam chang 10 a 810. Hiche 2015 a pat a tuni chan geiya ka. Ale, kalung adam mo e. Mi kidney damlou ho hi dialysis kibol jui lou ham ti kalung. Doctor dialysis in bol in kati.